Ni xewetile eka hinkwenu n'wina mi nge le ku langutiseni ka video leyi. Vito ra mina hi mina Ives Chauke. Van'wani va ntiva hi ra JRM. JRM leyi sukaka eka jaha ra Mhlengwe. Ni teka kandziyiso lowu na ku vulavula hi riendzo kumbe gondzo ra Ives Chauke na Thomas Hlongwane eka music wa Xitsonga. Na tshemba vo tala va n'wina a mi swi tivi ku ri Ives Chauke na Thomas Hlongwane hi vo mani, nakona music wa vona a wu se fikelela eka van'wanyana va n'wina. Kambe endzhaku ka kandziyiso lowu u ta tiva ku antswa hi vona, u tiva ku antswa na hi music wa vona. Ives Chauke na Thomas Hlongwane na ti-album tinharhu. Ni ta vulavula hi yin'we ya yona. Ni ta mi nyika na test nyana katsongo ku twa leswaku i music wa njhani kumbe wu fambela kwini. Hi sungule ku release album ya hina yo sungula leyi a yi dyondza ku nghena studio hi yona hi lembe ra 2017. Loko hi ya estudio hi ya studio xa Matsumisi, Thomas Matsumisi loyi a kumekaka eka Matiyana. Hi fika hi tlanga album ya hina yo sungula leyi nga yi thya Adam na Eva. Album leyi a yi vitaniwe Ni twa swinari volume 1. Ni ta mi twisa e title track ya kona leyi a yi thye Adam na Eva ku twa leswaku xana a hi wu tlangisa ku yini music lowuwani. So Adam na Eva a yi sounda hi ndlela liya a hi nyanyuke ngopfu endzhaku loko hi release album leyi tanihi ku a ku ri madyondza ya hina. Hi vona vaseketeri va hina vo sungula va hi seketela, va hi landzela. Vanhu va yi rhandze ngopfu track ya Adam na Eva, va tlhela va ta rhandza track 2 leyi a yi thye Ni twa swinari. Va rhandza track 5 leyi a yi thye Ni ta ba xibakele. Va ta rhandza na track 8 leyi a yi thye Vavasati va Joni. A hi nyanyukile swinene, hi tsaka, vanhu va hi landzela. Endzhaku ka nkarhi ya hi kumisisa leswaku no, ku na swin'wana hi nga swi misa la ka album leyi kumbe leswi hi nga swi xotisa, ene hi swona swi nga hi costa ku ri album leyi yi nga fikeleli laha yi fanele yi fikelela kona kumbe yi nga vi hi ndlela leyi hina a hi lava yi va xiswona. Hi xotise nkarhi wa hina wa ku va studio. Hi spende less time in studio, hi spenda nkarhi wa hina prepare album hi ri handle ka studio, which is yo endla vuhavahava endzeni ka studio hi hatla hi heta hi twa nga ri no hi swi be ngopfu tanihi ku ri album ya hina yo sungula. Kambe ya tshama hansi ku okay, hi ku ri sweswi se la ku release album ya vumbirhi Ni twa swinari volume 2. A hi lunghisi issue leyi, a hi lunghisi ti-issue leti hi nga ti vona ka album yo sungula leti nga endla ku album yi nga fikeleli laha hi lava yi fikelela kona. Tshame hansi na Thomas Hlongwane hi ya plana hi swi endla kahle. Kambe a ku nga ri na munhu wa professional eka music laha a hi tshame kona, a wu ti lunghisa hi ri hina hi ri vambirhi ntsena. Guess what, xana swi hi pfunile kumbe swi hi pfunangi na? Hi ye a studio futhi hi lembe ra 2018 hi ya ku tlangeni ka album ya Ni twa swinari volume 2. Hi fika hi nghena studio xa Thomas Matsumisi aka Matiyana hi tlanga album ya Ni twa swinari volume 2 leyi nga fika hi thya Joni ya Minta. Ni ta mi nyika taste ya Joni ya Minta.
So Joni ya Minta ya sounda hi ndlela liya. Tani album ya hina ya vumbirhi, in terms of marito na swin'wana na swin'wanyani hi make sure ku ri hi right, hi prepared and everything, a hi paketelini album. Kambe hi tlhela ya va na same problem, hi spenda less time endzeni ka studio. Leswi swi va kha swi vangiwa hi ku hi va hi ri busy na swin'wana swa hina, a hi ti nyiketela ngopfu eka music, leswi nga tlhela swi costa ku ri album yi vuya yi va worse in terms of marito na mongo endzeni ka yona. A yi ri very best ku tlula leyo sungula, kambe a yi fikelelangi la album leyo sungula yi nga fikelela kona, because yi vuye yi va poor swinene loko yi compare na album ya Adam na Eva. Hambiswiritano hi vuye tshama hansi futhi na Thomas Lungwane hi langutisa ka album leyi. Vanhu va rhandze ngopfu risimu ra Hosi ya Swinari leyi a ku ri track 2. A va rhandzanga tinsimu to tala, swi hi vavise ngopfu ku ri hi le ku ti karhateni, hambiloko hi nga ti karhati ku enela. Ya tshama hansi futhi hi ku ri sweswi a hi nge release album loko hi nge se lunghisa issue leyi ya hina ya ku khomakhoma hi tshika, hi nga endli swilo swa straight. Then ni twa Swinari volume 3 a hi nga yi humesi, a hi teki nkarhi wa hina hi ti prepare, hi spenda nkarhi wo tala a studio. Okay, hi twanana sweswo, still a ku nga ri na munhu wa professional laha hi tshame kona, kambe hi kuma ti-calls kusuka ka vanhu loko va kha va yingisela album leyi va ri kwalomu va nga kona, lava va tivaka music ku antswa, va hi nyika ti-advice, va hi byela swihoxo leswi va swi twaka. Hayi hi swi teka. Hi lembe ra 2019 a hi fanele hi humesa Ni Twa Swinari volume 3, a yi humesanga. Hi ti byela ku ri no, we are not ready yet, a hi ti nyiki nkarhi wa hina, hi ti nyike nkarhi hakunene, hi promisa vaseketeri, hikuva se vaseketeri a va ri ku taleni swinene. Hi va tshembisa leswaku hi ta va humesela album ya Ni Twa Swinari volume 3 hi 2020 early, va ta dya Good Friday hi yona. Endzhaku loko hi va tshembise sweswo, hi ye ya tiyisisa leswaku himpela hi 2020 by Good Friday album yi ready. Hi tsutsumela a studio futhi aka Matiyani, hi fika hi nghena studio hi tlanga album ya vunharhu, Ni Twa Swinari volume 3, leyi hi nga yi thya xikanyakanya. And guess what, this album ta ku nyika taste ya xikanyakanya. Ni Twa Swinari volume 3 ya sounda hi ndlela liya xikanyakanya. Loko hi ta va hi bele hi twa hi be album ya the best ku tlula ti-album hinkwato leti hi nga tshama hi va na tona. Ya poyiliwa hi lockdown, lexi nga endla ku ri hi ya sungula ku faka music wa hina online, hi ya eka Spotify, hi ya ka iTunes kumbe Apple Music, YouTube, Deezer na ti-platform letin'wanyana hinkwato. Hi fika hi faka album liya, hi tivisa vaseketeri va hina ku ri album ya kumeka online. Vaseketeri va ya rhandza swinene xikanyakanya, leyi a ku ri title track, va yi rhandzisisa swinene, yi tikomba the way va yi streama hi kona ka Spotify na le ka ti-platform letin'wanyana. Va rhandza na risimu leriya ra Swile Ndleleni, va rhandza na track ra Bafi, Traffic ya Graskop, va rhandza na tinsimu to tala, Vutomi, Easy Come Easy Go. Va rhandza tinsimu to tala ka album leyi, leswi nga hi tsakisa swinene. Hambileswi na yona a hi nga ti nyika nkarhi wo tala a studio
leswaku hi kota ku yi endla yi va best hi ndlela leyi a hi swi lavisa swona. Hi ya kuma call nakambe kusuka eka van'wani lava nga na ntokoto eka swa music, va hi tshinya futhi va ku heyi mi tlange album yin'wana ya kahle ngopfu, a ni ri ku yingiseleni ka tinsimu ta n'wina online, ni yingisela album ya xikanyakanya. Ni lava loko mi ya tlanga next time mi nghena studio mi ni fowunela ni ta mi pfuna. Indeed hi lava vanhu lava nga na ntokoto ku va ya nghenelela eka music wa hina ku ri swilo swi ya va better and better. Lexi hi nga xi kunguhata kusuka sweswi as Ives Chauke na Thomas Hlongwane, hi planile ku ri ni twa swi na ri music a hi nga release album anytime soon, maybe single or kumbe ti-single. Hi la ku lunghisa timhaka ta studio lexi hi nga ta xi owner, lexi hi nga ta kota ku spenda nkarhi wo tala eka xona because we lack time inside the studio. So hi ta va kha hi prepare sweswo, loko hi vona vaseketeri va ri na torha hi ta va humesela single, kambe full album ni twa swi na ri volume 4 mi ta yi yimela nkarhinyana wo leha ku kondza yi va kona. Ni khensa swinene, kombela mi subscribe la ka YouTube ku kuma vuxokoxoko byo tala hi hina. Ni kombela nakambe mi searcha Ives Chauke na Thomas Hlongwane kumbe mi searcha Ni Twa Swinari music leswaku mi kuma tinsimu hinkwato leti kha ni mi ringisa tona lani, mi kuma ti-album hinkwato mi ti yingisela tona n'wina vinyi. Hi fakini kusukela ka album yo sungula eka tipulatifomo hinkwato ta online music. Fambani mi ya ti yingisela, fambani mi ya hi seketela, fambani mi ya langutela swo tala kusuka ka Ives Chauke na Thomas Hlongwane kumbe kusuka eka Ni Twa Swinari music. Inkomu na khensa.